Славяне, парабуряне, анукуавидям. Ըստերն տերանց, ըստակավորն թակավորանց, ասպասն աստուծոց, օրհնեցեք, գովեցեք, բարևանեցեք, զի քաղցր է, զի հավիտյան է ողորմություն Օրհնյալ ես Տեր Աստված արձան մերոց օրհնյալ, փառավորյալ անուն քո հավիտյան, անասկիզբն է այգիզբանը դոր, որ էին առաջ քան սավիտյան, և եկին և փրկություն աստվածոց քոց, ասկեզ օրհնեմ Աստված արձան մերոց, ծնարի գուսե անջար միություն, անբաժանելի շկոլը ոչ մեկն է ծարի հայրական ծոցո, ասկեզ օրհնեմ Աստված արձան մերոց, օրհնեցեք ամենայն գործակյան ազդեր օրհնեցեք և բարձրարարեք ազնավիտյան, Հարգոր և որդվո և որդույն սրբոց, այժմ միշտ և հավիտյանս հավիտենից ամեն, զանջարելի ազերուն փրկչին գովեցեք և առավել բարձրարարեք ազնավիտյան։ Եկյաք Սամենեքյանի Սուրբ Կաթողիկ և Առաքելական եկեղեցին, աչը սուգս միացին որդին Աստծոց, Տեր մեր ևս Փրկիչ Հիսուս Քրիստոս, որ էջ պարոքորի մեջ նոցին բրի ու փրկյաց ձերիս մանգուս ռիկադիատ ոտանդի, լուսավոր և սուրբ այսպես մինս մեր, զիմ երբեք ապրիցուկ մեկի մի հաց և ցանկութեն աշխարհի, այլ արժանի եցուկ պայելս պատվիրանս թորամ, առնուրս բսանգուս և գնացի անդինս մեր, զոր խոստացավ սիրելիաց յուրոց, Ճշմարիտ Աստված Հիսուս Քրիստոս Տեր մեր կեցո և ողորմյա։ Կեցո Տեր և ողորմյա, Տեր ողորմյա, Տեր ողորմյա, Տեր ողորմյա, հզոր հաղթող սքանչելագործ, սուրբ և մեծի ծննդյան Քրիստոսի Աստծո մերով այլ է փառք, իշխանություն և պատիվ, այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից ամեն։ Եվ ծնած է հոգիմ, Աստուծո փրկչավիմով, ուրախ Տեր Աստվածածին, հույս և փրկության մայրս քեզ, ընդունող լուսո մեծացուցանեմ, ասկեզ լուսո մայր և կույսս քեզ, գանձդ կենաց Աստվածային, ձայնի վցնձության մեծացուցանեմ, Հարգոր և որդվո և ոգույն սրբո, այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից ամեն։ Մայր Սուրբ Անարատ լուսույն հրեշտակային օրհնությամբ պատվյալս քեզ, մեծացուցանեմ։ Սուրբ Աստվածին և ամենայն սուրբս բարեխոս Աստծու Հայր երկինս, զիգամեցյալ ողորմես և գտացյալ կեցցես Աստծու ամենակատր Աստված մեր կեցո և ողորմյա։ Ընկալ Տեր զաղաչանս մեր բարեխոսությամբ, Սուրբ Աստվածածնին արարածնողի միասնի որդվո քո և աղաչանոք ամենայն սրբոց քոց և ավուրը շնորհիվ, լուր մեզ Տեր և ողորմյա, ներյա քավի և թողս մեղս մեր, արժանավորյա գոհությամբ փառավորելս քեզ որդվո և սրբո հոգվույդ, այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից ամեն։ Ողորմեզ Աստված մեծի ողորմությամբ, քո բազում գթությամբ, քո քամյազ անօրենությունսին, ողորմյա ինձ Աստված քավյա, անօրենությունասին, ամեն իմաստ, ամեն իցայն բազմազեղ, նամող ստեղծող և դեր բոլորից, անեղ և էից էակ, զոր միշտ օրհնեն դասք, անմամնականացն հավերժաբար հնչմամբ, Հարգոր և որդվո և որդույն սրբո, այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից ամեն։ Ազիկուսեն մամնացյալ բան, եկայք ժողովուրդ ընդհով և սանը բարևանեսուք, և ընդմոքուցն երկրպագեսուք, ըն երկնային սորս երգեսուք, փառքի բարձոս Աստուծո։ Երկրպագեմ քեզ Տեր Աստված մեր, անցյալն երկարություն գիշերից և կախյալ և ոչ խոստովանության, մատուցանեմ ծառայող դավս մեր, Ըստ քեզ օրհնեմ և փառավորեմ և ըստ գոհանամ, որ արժանի արես գիշերս խաղաղությամբ, անցուցան և սարսնությամբ առավոտուս, արժանավորյաց մեզ անչար խոսմանց քո, զոր խոստացած սիրելյաց քո, ճշմարիտ Աստված Հիսուս Քրիստոս Տեր մեր կեցո և ողորմյա։ Կեցո Տեր և ողորմյա։ Ողորմյաց մեզ Տեր Աստված մեր, ըստ մեծի ողորմության քո, Աստծու ամենեքյան միաբանությամբ։ Տեր ողորմյա, Տեր ողորմյա, Տեր ողորմյա, ողորմած գթած ճշմարիտ Սուրբ Մեծի ծննդյան Քրիստոսի Աստուծո մեր ով այլ է փառք, իշխանություն և պատիվ, այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից, ամեն։ Ալելույա, ալելույա, օրհնեցեք զդերեքնից, օրհնեցեք զնայի բարձանց, օրհնեցեք զդերեքնից, օրհնեցեք զնայի բարձանց, ճարակայք և կերպարանեյության հորվանդ Աստված, ըստ քեզ բարևան եմ ասելով, փառքի բարձունց Աստուծո, որ միացար իմ մարմնին, անճարապես ճշմարիտ Աստված ըստ քեզ բարևան եմ ասելով, փառքի բարձունց Աստուծո, փառքոր և Որդո և Հոգույն Սրբո այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից, ամեն։ Որ զանիդիցն բարձր դատապարտություն, Քրիստոս Աստված, ըստ քեզ բարևան եմ ասելով, փառքի բարձունց Աստուծո, ալելույա, օրհնի։ Խաղաղություն ամենեցուն։ Եվ ընդհանրույթ երկու ազությամբ լվարում։ Սուրբ Ավետարանից Հիսուսի Քրիստոսի, որս Ղուկասու։ Արգել Տեր Աստված մեր, բրոսում է, ասե Աստված։ Ի ծննդյան Տյառն մեր Հիսուսի Քրիստոսի։ Եվ հովիվքն ի տեղ ոչ այն միգ բացօթյակ, որ պահեին ըստ պահպանությունս գիշերը հոդից յուրյանց։ Եվ հրեշտակ Տյառն երևեցավ նոցա, և փառք Տյառն ծագեցին առ նոսա, և երգյան երգում մեծ։ Եվ ասես ոս հրեշտակը, մի երկնչիկ, զի հավասիկ ավետարանեմ ձեզ ուրախություն մեծ, որ եղիցի ամենայն ժողովրդյան։ Զի ծնավ մեզ այսօր փրկիչ, որ է օծյալ Տեր, ի քաղաք է Դավթի։ Եվ այս նշանակ ձեզ գտանիցեք մանուկ, պատյալ ի խանձարուր և ետյալ ի մսուրս։ Եվ հանկարծակի եղև ընդ հրեշտակին ընդայն միգ, բազմություն զորաց երկնավորաց, որ օրհնեին զԱստված և ասեին. Փառք ի բարձունս Աստուծո և երկիր խաղաղություն, ի մարդիկ հաճություն։ Եվ օրհնությունը քեզ ի բարձունս օրհնյալ ես Տեր, Աստված մեր, օրհնեմ քեզ և գովեմ քեզ, խոստովանիմ դրս քեզ և երկիր փառավորեմ քեզ, փառավորեմ քեզ գոհանամ, Տերս քեզ բացը մեծի փառաց քո, Տերը թագավոր, Սուրբ երկնային Աստված և Հայր ամենակալ, Տեր և Հոգի Միածին Հիսուս Քրիստոս և Սուրբ Որդի Տեր, Աստված գառն Աստուծո և Որդի Հոր, որ արել մեզի բուսեն, որ մեծար ձերս մեզ աշխարհի և արտնգալ զաղաչանս մեր Սուրբ որ նստիս ընդաջ մեր Հոր, ողորմյաց մեզ, զի դու միայն Սուրբ, դու միայն բարձրյալ ես, դու միայն Տեր մեր Հիսուս Քրիստոս, Տեր և Հոգի Սուրբ, որ ի փառս Աստված անդորր, ամեն։ Ալելույա, օրհնի։ Խաղաղություն։ Ավետարանիս Հիսուսի Քրիստոսի, որ ազգուգացու։ Փառք Տեր Աստված մեր, Պրոսում է, ասե Աստված։ Ի ծննդյան դյարն մեր Հիսուսի Քրիստոսի, և եղև իբրև վերացան ինոցաներ էշտագն հերկինս, ասեցը միմյանս հովիվքն, եկայք երթիցուք մինչև Բեթղեհեմ, և տեսուք զինչ է բանս այս, որ եղև, զոր Տեր եցուց մեզ։ Եվ եկին փութանակի և գտին զՄարիամ և զՀովսեփ, և զմանուկն եդյալ իմասուր։ Եվ ծանյան վասն բանին, որ ասացավ նոցա զմանկանեն, և ամենեքին, որ լսեին, զարմանային վասն բանիցն, զոր խոսեցան նոսա հովիվքն։ Եվ Մարիամ զամենայն զբանս զայսոսիկ պահեր, և խելամուտ լիներ ի սրտի յուրում, և դարձան հովիվքն փառավոր առնեին և օրհնեին զԱստված, վասն ամենայնի զոր լվան և դեսին, որպես պատմեցավ նոցա։ Եվ ամենայն ժողովուրդ ենք ազգեր, Տեր և գովեմք ծանուցուրը քո, Հավիտյան և հավիտյան զավիտենից արժանի արա, Տերը զորս այս խաղաղությամբ և առանց մեղաց արյաց մեզ օրհնյալ ես Տեր, Աստված, Հարցը մերոց գովյալ և փառավորյալ է անուն սուրբ քո, հավիտյան ամեն օրհնյալ Տեր, ուսոյին զարդարությունս քո, օրհնյալ Տեր, ուսոյին զարդարությունս քո, օրհնյալ Տեր, ուսոյին զարդարությունս քո, Տեր ապավեն և մեր ազգերաց, ես աղաչեմ Տեր, որ միայն և բժշկյաց ասիմ ես մեղա քեզ, ցույց մեզ Տեր, զորությունս քո և փրկությունս քո, տուր մեզ Տեր, ողորմություն քո հավիտյանս գործս ձեռաց քոց, մի անտես առներ Տեր, իմս քեզ, ապավեն ինձ արարի ուսո ինձ առներս գամս քո զիդու ես Աստված իմ իքեր, է Տեր աղբյուր կենդանության և լուսով երեսաց քո տեսանեմ գազգոց զագյալ, ողորմությունս քո, որ ճանաչես քեզ Տեր։ Փառք պատիվ և երկրպագություն ի բարձունս Հոր և Որդվո և Հոգւոյն Սրբո, այժմ միշտ և հավիտյանս հավիտենից, ամեն։ Իցե որպես անձրևի վերակեղման, որպես սողզի ցողերը գիր, Աստված իրավունս քո արքայի դուր, և զարդարությունս քո որդու թագավոր։ Այսօր սքանչելի լուսույն, որ զԱստված ամենայն հավիտյան օրովայնի քո վկրեցեր և ցնծություն աշխարհի ծնարս բան Աստված աղաչեմ։ Այսօր բարեխոսյալ աղաչավասն մեր զարիքերս մամնացյալ Աստված, որ խոնարհեցավ ի հայրական ծոցո, Էй արմարմինս մարդկային բնության սարներ խաղաղություն, Հերգիս և էգրի աղաչեմ։ Մայրս ով բարեխոսյալ, Աղաչավասն մեր զարիքերս մամնացյալ Աստված, ներել մեզ անտեսանելս անցանս մեր, և տալ օգնականությունն դիմակաց լինի հակառակ ամատիստի պատերազմի, աղաչեմ։ Մայրս ով բարեխոսյալ, Աղաչավասն մեր զարիքերս մամնացյալ Աստված, սիրարեսի պատերազմում, դադարեսի արձակ որ թրջնամյաց, տնկեսի սեր և արդարություն երկրին, աղաչեմ։